Apang si Kadokave na kadong pipa zero ZKYF kadong pipa zero Kadokave henta. Ningarong pick ate ZKYF pining semerang kelelo. Lagi elitum karbiarat tum an isi ningi ceparong nanji festival lo ke. Nasi pini nanti mana paklang ponji lo ke. Nilip malom kupi ko sonduma lasim paklang pon po. Wow, kikim kirang lo bon. Dukan hai semerang cikim nombor no pinang tu ke. Wow. Kalbi ham tun stem dia, kalbi ham tap. Wow. Langmisan. Gate lo kan, non si kikim lok lah. Wow. Oh, jo. Pining Nilip ZKYF along. Lake kiceng sia don rilo labang ke. Gate bang tang te chola. Non si ke bonai lok lang, tang na pon si ta. Lahan lo labang ke main stage lo labang ke Kadokave rat tum kilang je dem lo labang ta isi photoshoot dem lo bon mate copy phano ne chirin dalo tame main banner lo ke 33 angdeng hawa ka birsonim so ronga je hala seme ki momlang labang ke reception office lo labang ke apen hala hai ndo hala hai hem habang ke sop la atirang no phane di ki padu ji dem lo labang ke Nilip na tu bangke bi program ane kan bangsi pining jong si dak chukela long bi plutang te muning bangke panjan la penke kolabati la person silar boy la bangke ke selfie adem long ke photoshoot adem lo lamisan ladak tirang mens demidulo archim silbo mu longcho rengsibon rong chingri along langso aklim rong supo inglong ipi malongso wojaru milhirai hinchong akhoi puta thongnok be Kadokave 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 aterang pening chetong ni to monni re balong apeng ge si langmesen tuman paklang ponji dolang lake karbi hamtun pusi pulojo nahlo karbi hamtun mangke kimta no bon wow gate jo dak Kadokave ki do dim no nasilahan lo nuritum Nilip along festival biji adim gang ke halake gate lo tapu stage lo lapeng hap puna tu dolang isi stage dolang lun ki kan jipan lo last me labang ke chekimo to hojo kupitong claim ni ten labang chini dalo mate jasimet ke apang ZKYF ladak chuki hola long Nilip along tibi cheng tum phan chekimo pon bom na person phan si claim ta hapo asi stage bang ke lahan lo lamisan theo mate pining isi ke pathis dung nang bang nang ko lamang ke pining second miss Nilip ne to molong bipon ju badak RJ ke mela pen ke thek ason chepaklang miss Nilip second time lo pining ke bipon ji ke lapura tu bang ke isi bazar lo tu bang ke hithi lo lapen ladak hala dolang angbong labang ke isi stage lo las me ladak sme kilun ke kan tum phano Kadokave riso ko jang tum ning siparong ji phana dim lo latame labang le isi stage lo asi Kadokave ta Nilip asor tum an ladak litum mi thang dim long chilang rep lo na lapen ke ahawa kaprik tum pha astme lapuson ronga je ke pachur nong pe mei phaneli hin pasme hilmi pi pajero Kadokave phantame ZKYF Junior Kabi Youth Festival kadom